Saymanım. He. Gösterme büyüklüğünü de Abi şey yap. şöyle bir şey Ha, diyelim. büyüklüğünü, heh. Allah 2 tane versin. 3 demiyorum bak. 2 tane versin. Biz bu işin ticaretini yapacağız. Para kazanmak için. İleriki yıllarda kuru yaptığımız zaman şundan kaç gram çıkar? Kuru salep. Büyüklüğünü görürüz. 5 gram Salim. kuru salep çıkar mı bundan? Salim'in büyüklüğünü Çıkmasın. görürüz. 4 gram çıksın. 4 gram kuru salep şu anda kaç para? Selam. 40 bin lira para abi. 40 lira para. Gel. 4 gramı. Emeğimizin karşılığına %100 Allah- alırsın. Ya, şu an dökülüyor ya. Olay bitti.